Welcome to Dan Eyachi YouTube. Philip Shaibu say the Edo State governor, Godwin Obaseki, no work. The same Philip Shaibu wey say Obaseki no work, na im dey go, go dey see Obaseki project wey e dey do. Make I leave you, make you hear from Jacobian wetin e get to talk about Philip Shaibu. Hey, my people, una good morning. So, you see one thing wey I just like wey happen yesterday. You know, wey Philip Shaibu go visit some projects, you know. Una know, somehow, some kind, you know, some people criticize it, you know, but me personally, I like am because sometimes this thing fit be blessing in disguise. Na e fit just be, you know. So for all those people wey dey say Obaseki no work, Obaseki no work, some of them don start to dey see the works wey Obaseki do. So I just hope say make Philip continue the project tour wey e dey do. Okay, today na Independence, by the way, happy Independence to all of una. So I just say maybe Philip Shaibu no go and go on any project tour today. Maybe go continue on, you know, go continue tomorrow. So when he continue tomorrow, he suppose visit many places too. Make go check wetin dey happen. So I wan even give am some list of the places wey go go. Now we dey talk about projects so that go just go those places. Make go check them by himself. So that everybody, those people wey dey, you know, those Obaseki critics wey don dey follow Philip Shaibu, make dem go see the things wey Obaseki dey do since, you know. Make even check this thing, this Museum of West African Arts project wey dey go on for near Ring Road there by Specialist, near Specialist Hospital there. Make go check that one. Then make go check the Stella Obasanjo Hospital project. Make go check that one. Make even check the access road wey dey do go that place. Make you check that one as well. Then e go still continue along that Sapele Road. You know, na two I don mention to am now. Now make you go check for that Sapele Road. You know, then you go check, make you visit the Benin City Mall. No be even Shoprite they call am. Many people dey call am Shoprite, but that thing no be, no correct. Na Benin City Mall. Make you enter there, make you see the shops wey dey there, make you see the underground, make you check everything, make you even see whether truly that project na for common good or na wetin they want, just wetin the opposition say they want destroy because of, you know, political difference. Now I go call am. So make you go, make you dey check all the projects wey they don dey do since the last 8 years. Make you just use this last 1 month, you know, wey Obaseki dey office, make you use am show everybody the projects wey two of them don do, wey don happen under their administration that time. Make you dey show everybody one by one. I think they say Obaseki no do anything. So I don happy. Many of those people go dey click like, yeah, you know, and love for that post wey Philip Shaibu make yesterday. They no know, they forget say na Obaseki projects na im dey give approval rating now wey Philip Shaibu. So make e help us, I beg. Make e help us dey do media and publicity for the projects. I think una see am na. Una see the pictures, una see am as I dey talk. So I sure say many of una dey see the pictures of the places where e go. Two places where e go. Na that Radisson Blu hotel wey they dey build for this Golf Course Road, you know, then e come go the other road, that Igbinedion Road wey they dey do, wey go pass through State CID Road. You know, that place was having serious issues of erosion. So they put better drainage there and everything. So make you check am, because from there now, all those other parts wey dey along those areas for GRA, they go do all the drainage wey dey there. They don already start am, you know, because they don take care of the other part, all this, the upper this one side, go reach Abuja quarters and Ogunwenya and everywhere. They don run all those parts, you know. So now they face this other part of GRA. So they don start am now for that Igbinedion stroke State CID Road side. So na that one be the one wey check now. Na im be all the pictures wey I just dey see so. So make e continue. I really applaud am for this last minute move wey e make so, wey be blessing in disguise. Well done, Philip. Thank you very much. So my people, I wish una happy Independence Day. Those of una wey fit celebrate Nigeria, that's adding one more year today. I greet una. Now we don hear from Jacobian. Let us know wetin you think for comment section. If you never subscribe to Dan AIG YouTube, try make you subscribe so that make you for dey hear all the things wey dey happen for Nigeria. Make I leave you with this video. Make you help us share am. Thank you for watching Dan AIG YouTube.